Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé riku. Riku iha rekursu naturál sira, no mós riku iha esperansa, tanba rai mós bokur. Esperansa ida-ne'e duni mak Rejiaun Administrativa Espesiál Ambeno dezenvolve ho sériu, ho programa RAEOA ZEESM Timor-Leste, liuhusi lideransa Prezidente Doutór Mari Alkatiri nia vizaun. ZEESM konseitu ida para ho mai ho filozofia foun ida ba dezenvolvimentu ke tenke iha modelu foun ida de jestaun ba dezenvolvimentu. ZEESM la'ós zona ekonómika hanesan sira be rihun hira iha mundu ne'e. Zona ekonómika espesiál iha mundu ne'e, normalmente sira halo zona indústria ka, zona komérsiu ka, livre ka, zona buat sira-ne'e. ZEESM lae, ZEESM konseitu foun ida de, ho modelu foun ida de dezenvolvimentu ba rai ida tomak. Dezenvolvimentu ke tenke iha balansu entre sosiál i ekonómiku. Signifika saida iha ita-nia rai? Primeiru, ita tenke hakbiit ema sira be kamponés sira-ne'e, sira-nia vida. Para sira bele moris di'ak liu. Sira bele iha kondisoens para atu halo produsaun ne'e di'ak liu. I sira bele, bainhira sira halo produsaun di'ak liu, sira bele hetan merkadu para atu fa'an sira-nia produtu. La'ós ida be dehan povu kuda governu sosa, ne'e sala. Merkadu tenke iha merkadu duni, labele merkadu falsu ho governu nia osan. Liu tiha tinan rua ho lideransa Doutór Mari Alkatiri ho nia kapasidade jestaun, ita bele haree momoos katak RAEOA ZEESM Timor-Leste komesa hatudu daudaun ona rezultadu oioin. Estrada ne'ebé di'ak, sentrál elétrika, eskola no klínika saúde ho padraun internasionál ne'ebé ita bele uza ohin loron. ZEESM Timor-Leste mós harii ponte ida ne'ebé naruk liu iha Timor-Leste, ho kualidade bele tahan ba tinan 100 nia laran, hodi liga ba sentru produsaun no merkadu ba agrikultór sira. Susesu boot ida mak barrajen irrigasaun Tono. Barrajen ne'ebé boot iha Timor-Leste, sei la fahe bee de'it ba natar no to'os, maibé ajuda rezolve problema sosiál. Tes irrigasi seidauk tama, ami uza bee ida-ne'e ho bee mota. Mais la to'o. La to'o tanba natar boot liu, kalkal ami la bá uma. Ami toba de'it iha natar hodi hadau bee. Agora irrigasi Tono tama, ami la toba iha natar ona. Uluk bee seidauk be tama, irrigasi seidauk iha ne'e ne'e, ami selu be bondoser ne'e taka be mota. Ami selu hanesan petak ida 10 dolar, petak rua 20 dolar. Depois be ami sente ba todan loos. Além de dezenvolvimentu infraestrutura, ZEESM Timor-Leste mós fó prioridade hodi hadi'a kualidade rekursu umanu ba agrikultór sira. Esforsu atu dezenvolve kualidade agrikultór nian ida mak liuhusi asisténsia ne'ebé diretu husi ofisiál estensionista agrikultura nian ba grupu hirak ne'ebé harii iha baze. Ho espetativa ne'ebé di'ak, ZEESM Timor-Leste hakarak halakon kiak husi agrikultór sira-nia moris no halo redusaun ba dezempregu. ZEESM seidauk tama ne'e, ami la halo buat ida, ami la servi, ami la halo buat ida, ami tuur iha uma de'it. Depois ZEESM tama ne'e husi autoridade mai haruka ami atu halo grupu kuda modo. Ami kuda modo, ami kuda modo, depois modo sira-ne'e boot ona, ami lori ba fa'an iha merkadu. Ita bele haree dezenvolvimentu agríkola nia rezultadu. Ba ida-ne'e mós hetan afirmasaun husi Sekretáriu Rejionál Agrikultura nian iha Oekusi, Señór Régio Salu. Ho investimentu Zona Espesiál da Ekonomia Sosiál Merkadu, liuhusi lideransa Sua Exelénsia Doutór Mari Alkatiri, nu'udar fundadór mós ba nasaun RDTL. konsege lori transformasaun importante ba polítika no lala'ok dezenvolvimentu setór agrikultura iha Oekusi, ne'ebé sei garante kualidade partisipasaun família agrikultór sira iha kresimentu ekonomia Oekusi. Nu'udar xave ba sustentabilidade investimentu Zona Espesiál da Ekonomia Sosiál Merkadu ne'e rasik. Ita dehan ita atu hadi'a uluk povu nia vida, povu maioria halo natar, halo to'os. Entaun se ita ne'e, entaun ita tenke iha merkadu para nia fa'an nia sasán, mas também nia tenke iha kondisoens para atu hadi'a ninia agrikultura. Maibé sorin fali, ita atu halo to'os modernu ida, modern farm. Ne'e integradu. Hakiak animál, halo mana to'os, halo hotu-hotu. Ida ita sei hatudu modern farm. Ne'e ita tenke tau. Para dehan vizaun ba agrikultura ne'e, ne'e la'ós estátiku, dinámiku. Ita hadi'a saida maka povu hatene ona halo. I depois ita tama ho polítika foun dezenvolvimentu agrikultura, dezenvolvimentu rurál. Kria kondisoens ba dezenvolvimentu agrikultura ne'e liga fali ba saida, ba turizmu, ba formasaun tékniku profisionál, ba buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka ita halo agora iha Oekusi, tinan oin mai, hahú ho integrated farm. De agrikultura integradu ho pekuária, ho kriasaun ikan, ho buat sira-ne'e hotu. Tan ne'e agrikultór sira hato'o sira-nia laran haksolok no espetativa boot ba vizaun no polítika ne'ebé Prezidente RAEOA no ZEESM Timor-Leste, Doutór Mari Alkatiri, agora daudaun no tinan oin mai atu hala'o iha ne'ebá. Ha'u sente kontente ho be Doutór Mari Alkatiri nia programa ida-ne'e kapás loloos. Maibé nia mai, bele dehan ema barak ko'alia dehan nia mai husi Dili, mas nia mai la'ós be servisu ne'e atu lori ba Dili, mas mai ba ami Oekusi oan. Ami Oekusi oan sente kontente. Ha'u hakarak fó obrigadu de'it ba Doutór Mari tanba durante tinan hira ami-nia natar sira la halai. Mas agora daudaun Doutór Mari mai iha ne'e ne'e, ami natar ne'e ne'e, ami sente kontente tanba bee barrajen ne'e ne'e mai, ami kontente. Tinan ida-ne'e ami hakarak halai tan natar. Bom, ha'u hanoin dezafiu menus ba beibeik. Menus ba beibeik tanba rezultadu hatudu ona. Ha'u servisu ho rezultadu, ha'u la halo propaganda. Ha'u hatudu rezultadu. Sira seluk halo promesas, halo propaganda. Ha'u hatudu rezultadu. Fó oportunidade mai ha'u, ha'u hatudu rezultadu. Uluk Primeiru-Ministru, agora Ministru Planeamentu. Buka ema ida ke nia hatene katak iha kapasidade. Nia konfia, i ha'u la konfunde nia.